Van 2021 aningkan ta census do-et nangpo. Census ke ra ningkan kep kep aphi si dodo mati di. 2021 aningkan ke census do-et nangpo. Seta laso coronavirus pu amat census abang avedetlo. Ta census le ave thudet seta bang nangbatbom ke di. Census avedet nangbatbedet pu kali dei. Lakha kedet nangbatbedet pu kali mati. Bang ke bang vangbom. Lasi census non, non ta dodelang, non 2024 lo yo census dodelang. Lasi laso census angthek keklanglo pulo tangte neli ke kaphere loklo. Bang 100 angbong pen itum bang 35 vetlo ne, bang 30 vetlo ne, ko-an ong do pu ne, neli ke la phere nailo. Seta non abang ke angthek klangtelang. Pi apotlo lason angthek keklang rok ke athema muvet pulo ke. Itum ke pu ingpu abang ko, abiri jingpaipe. Teron hemlo, neli mane hana pangbar pu neli. Teron hemlo, nane be hemlo, itum apai biri ke avedetlo. Hala pule mane hem chikim chok ta pu abang avelo. Hala pule pine, alai mula le var chok ta pu abang avelo. Ning hang abang linglo, abiri chingpaipedetlo. Lason apotsi non abang ke ilitum ke abiri arlo ke pini ke bang nangpengset. Lapu ke, la Hanjanglangso le pu ke, pu kelitlo pulo tangte laso Bokajan, Sukhanjan, Khatkhati pu ke itum ke avedetlo tedi. Ilitum amonit ke avedetlo pu ke. Haladak a-Karbi atum aphan si Bongrung arong kedam utang chethandunlo ke. Nelitum ke bang along dak kachongdatdun ke. Ha Bangalore, Chennai along kachongdatdun atenglo pu. Bang aber si dodun nang, bang pima nangkipu, bang pima nangthang ardi dun nangpo. Emethang alongri arlo do lake. Lasi khei longri kevir pu ke amonit atum menmen avedetji prai rangji pu kali mati. Khei longri kevir pu ke amonit atum ke dokokpo, seta bang aber do nangkokpo, ban sop do nangkokpo. Aphrang le la areng ke atum son, Negro atum son. A Negro atum ke dopik. Seta latum aphan kopilo di ke areng kelong atum ke chelong chainong atengsi. Hala pu komane sa katiki atum do putangte namponpo Negro. Bang poke bak ponpo. Chelong chainong ateng paklem padampo. Laso Negro atum aphan chotoi dorlo putangte hala bang ta hemphu bang ta kujok thudet, nane pon thudet. Adim aklong avelo, ahem adit avelo. Chelong chainong atengsi kejor. Lasi khei longri kevir pu ke mo arnisi. Arnam ahirjume pen lason peman menang seta itum chechak phrong pulo tangte mo arnisi lasonsi nangmanji, ilitumsi, ilitum aphansi bangsi nangberpo, longle phelang ta ephan nangpi nangji ma nangpi nangne ma ta bangsi itum aphan nangpartingpo. Nangparting ta nangpartingbomlo. Chuhet ke hala kopine council pen kopine land committee, longle committee senglo haladak abang ke ha Pawan Kumar alo si dodun. Non abang ke ephansi longle pinang ma pinangne ma puta hala Bihar pen kevang abangsi ephan nangpithu pulo ke. Longle phelang hemphu atum ha. Teron hem sor aphansi komane pen hong pen nangsi, ne longle nangchakpo pu ke kopulo. Chechakpo di. Lahelo. Non pini itum akesung angdeng ke lahelo. Lapu-an akesung lo. Arnisi chethan chethan le thurok lilo, solam ta chethan the jokje arnisi hetlang. Arnisi ok jorong le pu arni do ke di ho. Arni lo di. Neli dhormo do-an aphan ta man pi respect pilo pirthe along di. Konat le Ram Mandir pini ingpulo choklo thanglo ingpulo pulo ke. Di bang chor dong jor di din lo. Halaso arni komane ok chosung de. Chita choklo lake jongjung aning kehanglo di. Ma aphansi pupo le. Jongjung pu ke lake personal. Alangli inutvet aning kehang alam lo lake. Seta hala alanglitum aning, inutvet aning kehang along ke katung le pachetang tui nanglo ke di. Lasi neli pulo ehem apholi along chejokdetlo. Ehem apholi along ok si tu nangji ma, han parvo si tu nangji ma, an chejokdetlo. Non apirthe along alang neng le roklo. Lasi ante non laso Karbi Anglong kachepajok-i kosonlo the. Lasi 2016 aningkan, 2016 aningkan ilitum nangchesonglo. Karbi ariso atum, itum nangbarlo, ave ave ari ave se dak Diphu rongsopi along chesongdunlo. Halaso Karbi ariso atum katherak thekthe ma, api apo aphan kachinghon thekthe atum ma, amang kachinghon he atum ma, ma kopilo na? Kali. Laso alongri ke virdetpo, avedetpo, jutkokpo pusi. Mo arnisi ke pu ke Itum jot pini Nilip Nihang Amri Chinthong itum chedam ta emethang arat ta chetheklong. Pini ta itum chetheklong from kani ning sam emethang e-ok ebi isi vet athe. Mo arnisi ke laso angdeng nanglepo itum ke prat jampo. Amlong atelong ke bege pran cherai rep pu Sarthe Rongpi kilu lasonsi. Konat nangde ke pratji itum, pran cherai rep pu itum chinghon ekhelo. Hala bang aphan kanghon kelo neta ne methang kosonsi kerengji ma, konatsi do pu ma lasi chepatha unchot pu neta. Lasi lason angdeng nanglerok na pusi chesonglo. Ha, 2016 aningkan pen chesonglo, Karkum, Kakong rong, rong asar atum thurpak armu chejeng. Arve arni chechak-et oso chidu krai atum chejenglo. Ha, keng katekok atum anta nangdunlang. Chesongdunlang. Lapu-an angdeng klemdet ta pini council kachari anghoi along kangni atum pini ana pen kedam. Lasi non ke pangbar damlo, oso kong-er ta ape aphan kangchir ahut chulang chohangpo, chirupo. Chiru te apai chinipo, lake chu kangchirpo, chinipo pusi chirupo. Seta hala pu sok sang ingrap rong. Apai abang kachulang api aphan bang chesik selang pulotangte laso oso ke kachiru pasik nangkokpo. Hamhedet nangkokpo. Kachiru pasik thumuchot hamhedetlo pulotangte lasi apai abang ta sok sang hang achibi-koksi, o ne oso kangchirlo pusi chinipo. Lasi non ta kachesong atum ta amut chedong prat. Ahok ahak si kachesonglo, ahok ahak si pini Karbi Anglong along konat mana keche kiri parok amen ingthan vek nangpo puke, ahok ahak si kemanglo. Pleng vek nangpo pu laso kaningriji aphan laso kachesongji aphan ke, laso angthek chepeklang nangkoklo pini. Lasi pini dak ning, chiklo jon ni abat pini dak nangtum kengri anang kele ta. Lapen ta klemklelang, paplengklelang. Ilitum akar-i akemang nang-arju dordelang pulotangte lapen kangtui angdeng ta dam nangkokpo. Si pirthe along ke kopine kelongji aphan ke itum pini pen palar nangkokpo. Anam tu nangkok ke di. Choi pak, choi pak ta itum ke pini anam tu nangkokpo. Sonsi itum akemang keplengji aphan ke tu nangkokpo. Kopilo tu neng ke. Dia dong ri kacharai kom ke anam soda. Halo. Pini pirthe phurkimo lang-et ta, asitin adet kachepajok ta, kopilo, anam ke monit avi, monit apran. Avi phik tu nangkok. Kali pulotangte, adet masi chepajok un-e, asonsi mandet. Seta itum ta tuhai nangkokpo. Kali pulotangte inut banghini tuhai hit ajoine pen itum ke alak, itum asuri alak a-Karbi si avedetpo. Alongle phelang si avedetpo. A-tribal arat si dak avedetpo. Lasi ketui atum ta dolo. Avi pen ma, aphik pen ma, apran ma, tima, ketui atum ta dolo. Hem non ilitum kadokave rapdet atum abang ke, laso kemang along kachedondun. Oh. Dak nelitum arong pen ta, nelitum adon pen ta, neli jongjong pen ta. Laso kemang along, laso kar-i along ke, nelitum ta chedondunlo, nelitum ta dak ke kachekroidun sarlo. Laso kemang kepleng nangpo, laso kemang kechok nangpo. Lapen laso kemang kachesong along ke nelitum ta ahirjume nangpidun lahelo. Pini Karbi Anglong arat atum arpu ke lahelo. Pini adon tin pen, anuttin nangho pen laso alam ke nangbar nangkokpo. Laso kemang along ke nelitum ta nangchedondunlo, lapen laso kemang kapachunji aphan ke nelitum ta ahirjume nangpidunlo. Lahelo. Lasi neli lamthe ke-ong ta than ingtungtelo, athe pi alam ke lahelo. Jong hele pu than, the pharo the suri le than ta nangchele ke dak an velo. Laso akeche ke bikut na mana aso amen komantu si kangthan ma. Komantu si papleng ma. Lahelo. Kula ke komane khei aphan hijim nang, komane khei aphan langpre nang, ko than ta kali. Hong pen kevang, konat mana atum pevang nang. Kecho kejun ta pidun nang. Langroi langjeng ta pelang nang. Sonsuri ta dak peklem nang. Seta aluhi ateng si vang nangpo. Hong pen kevang atum an ke. Vanglo, dak nangcho nangdolo, cholang ponlo, pirthe kulang ponlo. Anpar ke amethang pirthe si damdun nangpo. Dak vangsi daksi longle phelang namlang. Daksi boreng bak sakuri klem lang. Daksi auto, tempo, bus pini nangvekdunji lang. Daksi sai chiki lang. Daksi vote nangjokdunji. Daksi election nangthurdunji putangte lake jutkokpo. Ian ban kachipilo lake jutkokpo dak ke. Daksi pulo, bang khei aphan ok an ta pinang, seta longle phelang si pinang ne. La-an pen. Kachesik nangji abang ke. Lasi pini dak nangtum akengri kevang abang ke laso alamthe nangchethanji aphan si vanglo. Laso kemang alam ta kapachini aphan si kevanglo. Anparang ke mo pini pen jongsi coaching kethan dolang pu tangte itum chingki pon sudah metik lo. Si non amat ke pon vet lo, kardom.